Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Nijang Karbi Anglong Kopili constituency Hawaipur Indoor Stadium Arlo BJP public meeting kam mass training a program kapaman po. Nijang Karbi Anglong Kiparlo Kopili constituency Arlo Hawaipur Indoor Stadium along BJP public meeting kam mass training a program kapaman pon wosik achiklo niphai inkoirapli Ningkan suri hinira inkoirapho arni narlo chitim porphai isira achitim malompen mai chengpo. Mai charipon Kopili MSC Pawan Kumar Raipen Chepahem Phupon Mai Along Aluhi Sarpo Amana Pengpen Chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang Deep USD Parliament MP Amar Singh Tiso Lakhaing Koi Wothalangso MLA Rup Singh Teron Deep LAC MLA Bida Singh Ingling Haraghat LAC MLA Dor Singh Ronghang EM Mongol Singh Timong EM Rina Terangpi EM Lun Singh Teron MAC Het Singh Rongphar BJP spokesperson Chumang Kro West Karbi Anglong District BJP Amaipu Radip Ronghang Forest Board Chairman Sarthi Kramsa Lapen Kaprek Kethe Kidingatum Chetongdun Pen Mai RDP Dun Rinti Mai Along Congress APHLC Asong Pen COC Kopili Amring Combined Public Meeting Kam Mass Training a Program Kapaman Pon Along Ongdum Amulukatum Chipa Ongdun Bang So Amai Along Bang Surikit Hom Sosi Chitongdun Lapen Hawaipur Along Karbi Adorbar Kiseng Cheng Along Nokbe Kedo Anapan Kumlin Pusitami Somponji Pusi Lamchak Chipipon Lapen PMSY scheme Atowar Pusitame Kasilampon Labchi Apan Lamchak Chipipon Lapen Mai Ing Samjin Pen Pachunpon Khiruni Penang Kilo Berta Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel Dake Hawaipur ke nalatum chini lo Dake Karbi Adorbar Amehang ke thek cheng Aklam mo dake Aso Karbi Adorbar amehang ke thek cheng abang ke Samsing Teron Langkung Habe Alang Like Mai Cholo Samsung Singh Like Secretary Cholo Acara Abdul Songbe Pen Chenglok Arsing Pen Chenglok Muniram Langne Pen Chenglok Penana Bang Bang Piatum Dan Karbi Adorbar Senglok Ye Tunta District Langji Emitang Elami Ki Pen Chenglok Emitang Jutang Jubat Emitang Porom Buti Chokli Mapot Itumta District Hang Langji Budak Atir Pi Ponsi 1950 Amehang ke thek 1946 Ningkan sa amehang thek lo laso pige 1952 17 November bangke itu district long lo atau district long lo lapen ke 1952 23 June atumi army bangke lapen itu Mikil Hill district long lo laso pige kan district long number autonomous council lo lapen 125 successful amendment lo plomte itu me territorial Karbi Anglong territorial council long ko itu laso pige mo pijo hangbom lo non ta elum chinti jithan ben government ben ikoi lo long de itu ma MP o mosuti diso ke hai parliament long jedun bom lo itu ke last ke autonomous state long lasi Ladakh Hawaipur ka patwa klam long ni pangdak lo ini laso district ke hang abang ko tum Karbi Adorbar along ke hang ke cheng si Samsing Teron Pen Chenglok Samsung Sing Kia Tua Pan Akong Linda Ili Ningkan Isielmon dan Klen Pipo Lapen Nang Open Sales Pen Chenglok Lapen Ili Bang Tuji Lapen Alam Tumanda Ke Laso Hawaipur Olong Ke Momo Tame Ili Tuba Karbi Akum Cike Citini Neda Jia Pansi Alang Tuba Kumgin Dan Bangke Tiarbon Buksi Ili Tangdak Pini Kongres Pen Pen Sersi Angrum Pet Pen Dan Amreng Thoya Anat Lapian kedak Ukli konsensi pangrum Pen Suri Sira Faronar Kebra Trop Keb Adon Nangdun no Pangrum Pen Pang Suri Po Sose Dan Kongres Pen Epesan Sitio Pen Pinidak Ilitum BJP Long Na Jepau Kumana Tunga Teknong Lo Lapian Amuni Tung Dang Bangbe Ekdom Abdu Tip Dak Ilitum Tingge Ceng Kena Kuma Cinu Lo
baji sipen si meeting ceng lo baji sipen non baji thom baji tim an lo semuli dama nasi alang tungke koi pakasi pinye baga Sir, jadi kan ini pun nona solar project memang ini tu kam ke dengan lo la kam ke dun da solar project la ko kam ke dun ke kilo kam ke karbi hang ora tu ke hang udara tu mani ke hang ong dung ha tu mani ke hang ke that solar project nahi that solar project ke dobe sir lah pula karbi hang ora tu mani hang ke efficiency ban dan hang hemat anghe sela tu election na chopatta idu na link ta kaita kerem na hang pude lomba consensus ke hai pude sir lah 6 schedule hospital ke pas riso jangan lagi prabjin pen inter hukul konon proses mo sir so mong ching bai kon mo sir hala jengkhat tu ha pulang khat an toar ada ke klem rabis kwani kan menta rabis longle pini thokpui ta vi pilang lo se ta klem bon jema Dolamara Lokhimon aduan pi along ingdeng krehini Kechok hirjume kachohang arani katalon. Lakha inkoira trok dua bargri MSC constituency ke parlo lakha hini Dolamara angkang Baburam Tokbi arong anparta Guru Akengri Lokhimon aduan pi along patumi ingdeng krehini Kechok hirjume kachohang arani katalon Ajaimek mesen pen pachunpo. Hirjume kachohang arni kethe kangthir kapaman pon longlok lake Lokhimon Anim Dhorom kapaklang abangphu kurusar Lokhon ingti hensek Kedamtang Ningkan surihinira krepli aningkan vosik niphai inkorapli arni mate patumi alangsi bangso apir thepen chitibin arni apotsi patumi arni ke Lokhimon adhorom aphan Kekroi arat anke arni kangthir arni kethe paman ponsi anutin abang putin klim somar pen chenglok riso ejang sangpimar sarmar sarpi sarphu atum antame guru akengri gurusar Lokhon ingti hensek kesang abohalong an nang palisi hirjume nang chohangrin tilo lapen guru akengri nang kapali dun thekthi atum anke amena mena aduan alongsi chetalon pon replo Dolamara Guru Akengri along kapaman pon hirjume kachohang arani katalon Ajaimek atengpen ada porphai kithom aporahut guru po atum an kangthir mithek arnam Lokhimon along a hirjume hangpo lapenderapi adap porphai phira achitim kachetong arat do anpen jirpho an Lokhimon arnamaphan kero archo padupon lapenderapi malomso aporahut kachetong arat aphan an maiso padosi Lokhimon sangha along abarim sarphu joy singh ingtipen patumi hirjume kachohang arani alamthe jaipon lapen mai dobom ahut lunsepi basapi terang pipenajok kachetong arwata tumaphan Lokhimon arnam alunjir parjuponsi mai ardi padopon lapen mai judderapi kachetong arat an alain palain ponsi kurusar ahem an alon pen palisi kurusar Lokhon ingti hensek kaboha along pen anutin sitame hirjume chohang ponlo lapen puthot a hirjume chohang pon terapi guru modon ingti hensek ahin pen kapathik kachetong arwara tumaphan an choran isan pachuponsi patumi Ajaimek mesen inter etpen pachunpo News report Karbi Anglong News Channel Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me